A rheswm bod ni wedi cymryd y safbwynt yma ydy bod ni'n anfodlon iawn nad ydy ni fel cynulliad a Llywodraeth Cymru wedi cael mwy o ddylanwad neu wedi cael ddylanwad cyfartal dwi wedi gwir ar besydd wedi'r cyfansoddiad I ni sy'n cael ei osod I lawr gan San Steffan a fyddai yn dweud rhai o'r pethau yma gan mod I wedi rhoi fe yn o lawr I siarad yn yr, adl, yn yr ail dŷ pan da ni'n mynd ar busnes ymlaen yn San Steffan a yn Oslyn. Nid yn unig gyda le Llywodraeth San Steffan ddrafftio bil gydag ymgynghoriad efo Llywodraeth Cymru o wedi'r cyfan yn bil ni, neu bil pobl Cymru ydi o. A dwi'n credu o ran craffu arno fo, yn newedig ar faterion cyfansoddiadol lle da ni fel cynulliad efo'n trefniadau yn hunan wedi sefydlu bellach ers 1999, mi ddylai bod ni yn gallu cyd-ddeddfu ar ddiwygio'r hynna. A dwi'n methu deall nawr rhan ni gyrraedd y sefyllfa yna, oherwydd mae gen I brofiad yn y gorffennol pan oedd San Steffan yn deddfu ar gyfer cyfansoddiadau gwledydd y gymanwla. Dwi'n cofio achos Canada yn arbennig. Mi roedden ni yn wastad yn ymgynghori ac yn cymryd sylw o unrhyw welliant neu unrhyw awgrym oedd yn dod o'r fan honno, er mwyn cynnwys hwnnw yn y bil, ond yr agwedd hollol wahanol mae Llywodraeth San Steffan wedi gymryd, ac mae yna 200 o eithriadau yn parhau yn y bil yma, sydd yn golygu I fod o'n llawer iawn mwy cymhleth na beth sy'n digwydd yng Ngogledd Iwerddon ac yn yr Alban. Mae hyn yn fater, dwi'n meddwl, difrifol iawn oherwydd be mae o'n neud. Mae'n golygu na gall pobl Cymru a cyfreithwyr sydd yn ymarfer yng Nghymru a budiadau yng Nghymru ddim diwygio materion yng Nghymru yn haws drwy gyfraith a dod at ddatrysiadau addas I Gymru ac sy'n gallu digwydd yn yr Alban ac yng Ngogledd Iwerddon. Ac felly dwi'n meddwl bod hi'n hen bryd I ni ddangos yn bach mwy o ddannedd ac dwi yn ystyried a fyddai'n briodol I ni fel mae gynnon ni hawl I wneud unwaith ar hyn o bryd. Os ydy'r San Steffan yn deddfu ar faterion sy'n wedi ddatganoli'n barod, mi allwn ni wrthod cyniatad iddyn nhw'n wneud hynny. A falle dylen ni. Mae yna gyfle yn yr ail dŷ gan nad oes mwyafrif gan unrhyw blaid I gael newidiadau a diwygiadau drwy welliannau. A be fyddai'n fod yn gwneud wythnos nesaf ar ôl ar y lleniad, pan fyddai'n ni'n cael cyfle I drafod wedi'n mynd I gwneud nesaf a gosod gwelliannau lawr ar gyfer dau ddwrnod pwyllgor ac mae gen I gwrs bellach fan hyn. Mae gen I aelod arall o'r ail dŷ, Farwnes Elin Morgan, sydd ar y fainc flaen o ran blaid lafur yn fanno ac mae hynna'n yn bwysig I mi gael cydweithrediad a hefyd. Jenny Randerson o'r Democratiaeth Rhydol oedd yn mwynidog yn fan hyn ac yn mwynidog yn y glymblaid yn San Steffan. Fydda yn orol ar person fydd yn gorfod ateb I ni gyd, Iwnig Bôn, wrth gwrs oedd yn aelod yma'n hyn hefyd. Ac felly dwi'n gobeithio gallwn ni gael rhywfaint o ddylanwad fel bydd y fel yn mynd drwyddo. Ond mae'n rhaid I mi ddweud ar ddiwedd y dydd, os nag oes na ddiwygiadau sylweddol, byddwn ni ddim am weld hyn yn dod yn drefn sy'n cael ei ailadrodd eto.